Uno de los últimos ensambles que hubo en el canal fue el del Skylon GK64XS, un kit que ofrece todo lo que necesitas para ensamblar tu teclado de la manera más fácil y con la gran ventaja de su distribución de 64 teclas en 60%. Si te perdiste ese video lo dejaré por aquí arribita. El día de hoy he querido armar algo un poco más premium y es por eso que el día de hoy estaremos utilizando el GK61XS, pero no en cualquier versión, sino en su versión de aluminio, aunque el que estarán observando en el video no es exactamente de este material, así que este video tratará del ensamble paso a paso en este kit de teclado, sin necesidad de utilizar herramientas o conocimientos en electrónica, y este es un pequeño spoiler de lo que nos espera. Buen día chicas y chicos, a este es su canal Hijo de la Guayaba. El día de hoy en la sección de teclados mecánicos tocó hacer un ensamble, el cual es el más caro que he realizado hasta el momento y estoy muy impaciente por contarles todo el proceso. Todos los enlaces de compra de las piezas se encontrarán en la descripción de este video, acompañado de algunos cupones de descuento para que los puedan conseguir un poquito más baratos. La gran virtud de estos ensambles es que solamente se componen de 3 piezas principales. La primera será donde montaremos todas las piezas y estamos hablando del kit del teclado, que cuenta con una carcasa, plate, PCB y estabilizadores en el mismo producto, y esto nos ahorra el problema de estar buscando cada una de las piezas individualmente. Estará listo fuera de la caja para solamente ponerle unos interruptores y keycaps para comenzar a utilizar. El que estaremos usando, como les había comentado, es el GK61XS en su versión de aluminio, que es la versión premium del GK61XS. En la página de venta podemos elegir entre la carcasa de aluminio color negro o morado, pero también tenemos la opción de policarbonato semitransparente, que será la que observarán durante todo este video. Lo que me enamoró de ella fue su diseño. Cuenta con muchos ángulos y biseles en todo su contorno. Es un material muy grueso, agradable al tacto y se siente bien construido. Otra ventaja que tiene es su conectividad dual, ya que se puede conectar mediante cable USB tipo C o mediante Bluetooth 5.1 de manera inalámbrica, y esto será muy útil para utilizar el mismo teclado en múltiples dispositivos, además de que cuenta con una batería interna de 1900 mAh. Sus estabilizadores vienen prelubricados de fábrica, pero recomendaría volver a lubricar para tener la mejor experiencia. Su PCB es hot swap, lo que quiere decir es que podemos cambiar los interruptores sin necesidad de soldar, lo cual hace que sea extremadamente fácil armar un teclado. Tiene compatibilidad con interruptores de 3 o 5 pines y cuentan con una orientación hacia el norte. Tiene una distribución de 60% ANSI con 61 teclas, que es conocida como el 60% convencional. De fábrica está instalado el plate para una sola barra espaciadora, pero se puede cambiar para tener una barra espaciadora de 3 teclas. Cuenta con iluminación RGB en cada una de sus teclas, además con iluminación underglow en su parte inferior. Se puede modificar directamente desde el teclado o desde su software. Su plate está fabricado de FR4 y no es de metal como en sus versiones anteriores. Es realmente un producto de excelente calidad. Se siente extremadamente bien construido con buenos materiales. Tiene un precio de $129 para su versión dual y de $119 para su versión únicamente alámbrica. La diferencia no es mucha, por lo que recomendaría ir totalmente por la versión dual. Lo siguiente que decidí para este ensamble fueron los interruptores, y ya saben que hay una gran variedad de ellos en el mercado. Hay de diferentes precios, tipos y diseños, siendo los lineales, clicky y táctiles los principales, y creo que en muchos videos ya he hablado de los diferentes tipos de interruptores, por lo que intentaré de ser muy breve. Los lineales son los más sencillos, sin respuesta de sonido o sensación cuando son activados. Son denominados así por su forma lineal para accionarse. Algunos ejemplos de ellos podrían ser los Red, Yellow o Black de diferentes marcas. Después tenemos los interruptores táctiles, los cuales generan una sensación de tactilidad cuando son accionados. Pueden ayudar a percibir cuando el interruptor fue accionado sin necesidad de bajar nuestra mirada o llegar hasta el fondo del interruptor. Algunos ejemplos pueden ser los Brown, Holy Panda, Cilios
y T1. Finalmente tenemos los clicky, los cuales no solo generan tactilidad cuando son accionados, sino que como su nombre lo indica van a generar un sonido de clic. Hay muchas maneras de hacer el click. Marcas como Cherry usan un sistema denominado como click jacket y marcas como Kale usan una click bar. Y al igual que el ensamble pasado he elegido interruptores clicky. Les presento los Heavy Pale Blue de Kale. Usan un sistema antes mencionado de click bar que ofrece un sonido mucho más placentero. Son un poco más difíciles de conseguir que los Box White, ya que salieron bajo una colaboración con Novel Keys y prácticamente son una versión más pesada de los Box White. Requiere una fuerza de 70 gramos para accionar y de 80 gramos para llegar hasta el fondo. Es un interruptor para los amantes del click pesado. Tiene un precio de $21 en la página de Novel Keys por 70 interruptores o de $30 en AliExpress por 70 interruptores. Más adelante tendremos una pequeña prueba de sonido de ellos. Lo último a elegir son las keycaps o teclas, y aquí también encontramos un mundo lleno de opciones y de diferentes precios. En casi todos los ensambles hemos utilizado teclas OEM de PBT, que es un perfil muy convencional que suelen incluir la mayoría de los teclados. El día de hoy quería usar algo totalmente diferente y que además hiciera sonar el click de una mejor manera. Por eso he decidido irme por unas keycaps con perfil SA, un perfil que es totalmente diferente al OEM. Es considerablemente más alto y con una geometría diferente. Específicamente aquí tenemos las Maxkey SA Blue and Gray, que son unas keycaps de excelente calidad. Están fabricadas de ABS en double shot. Su calidad, sensación, diseño y material son impresionantes. Nunca había tenido la oportunidad de probar unas keycaps de esta calidad. Su temática de colores me encanta, se ve extremadamente vintage, como una máquina de escribir antigua, y además incluye algunas teclas extra de color rojo. Este set de keycaps tiene un precio de aproximadamente $100 estadounidenses. Al sumar todos los costos nos da un total de $316.54 estadounidenses, que es una cantidad mucho más alta a comparación de otros teclados que habíamos ensamblado anteriormente. Será un teclado perfecto para el que esté buscando algo de mayor calidad y que además se sienta y se vea increíble, por lo que ahora pasaremos al proceso del ensamble, pero primeramente haremos el desempaquetado del kit GK61XS. Viene una caja de color gris, con el logo de la marca en su parte superior y con muy poca información de lo que contiene. Es una caja muy característica de esta marca, por lo que comenzaremos a abrirla. Lo primero que encontraremos será un manual de instrucciones, con todo lo que necesitamos saber para cambiar su iluminación, conectarnos por Bluetooth o utilizar las teclas de función. Lo dejaremos a un lado y lo que seguirá será el teclado, que viene dentro de esta funda para protegerlo, y vendrá de mucha utilidad para guardarlo cuando no lo estemos utilizando, o para protegerlo si es transportado. Está fabricada de tela suave, tiene una combinación de colores que lo hace ver muy bien, por lo que pasaremos a sacar el kit de su interior, el cual vendrá envuelto en una bolsa de plástico. Sobre él se encontrará una guía de cómo instalar correctamente los interruptores, además de cómo cambiar el plate de la barra espaciadora. Al sostener el teclado por primera vez me puedo percatar de su excelente calidad de construcción. Lo que restará en la caja será un cable USB tipo C para conectar a nuestra computadora, además de una herramienta para retirar las keycaps y otra para retirar los interruptores, y finalmente el plate para cambiar la barra espaciadora. Es un desempaquetado muy sencillo pero bien presentado, así que llegó la hora de comenzar con este ensamble, pero antes de la instalación de los interruptores tenía algo que hacer, y como les había comentado anteriormente, algo que no me convencía eran los estabilizadores, por lo que llegó la hora de modificarlos. Así que traje un poco de Krytox 205G0 y grasa dieléctrica para volver a lubricarlos. Primeramente los retiré del teclado, para después limpiar la grasa que tenían de fábrica. Una vez desarmados y limpios realicé la primera modificación, el clipping. Esta modificación consiste en cortar unas patas que se encuentran en cada stem, con la intención de que dejen de golpear la PCB que genera un ruido molesto. Ya terminado, procedí a lubricar cada uno de los estabilizadores. Si les interesa ver más a detalle todo este proceso, les recomiendo ver el video que les dejaré por aquí arribita. Después de haber lubricado y armado cada uno de ellos, los volví a colocar, pero me di cuenta de que no apretaban muy bien dentro del plate, por lo que decidí tomar un poco de cinta aislante y colocarla en el plate, con la intención de que estuvieran un poco más ajustados. Repetí este proceso en cada uno de los estabilizadores que no estaban fijos. Una vez terminado ya podía pasar al siguiente paso, instalar los interruptores. Y es un proceso realmente sencillo, solamente debemos de tomar un interruptor y alinear sus pines con la PCB. Una vez alineado simplemente aplicaremos un poco de presión hasta escuchar o sentir un clic. Repetiremos este proceso con los 60 interruptores. En caso de que hayas instalado uno incorrectamente o que hayas doblado un contacto, deberás de retirarlo. Para ello necesitarás una de las herramientas que nos incluyen dentro de la caja. Para retirar un interruptor es realmente muy sencillo y deberás de realizar lo siguiente. Se deberá
de presionar una pestaña que se encuentra en su parte frontal y en su parte trasera, para después extraer jalando levemente. No es una actividad de fuerza, sino de técnica. Una vez instalado todos los interruptores, lo que seguirá será instalar las keycaps o teclas. Y también es un proceso sencillo. Debemos de tomar la tecla a instalar y colocarla sobre el interruptor. Después aplicaremos un poco de fuerza, como si presionáramos esa tecla. Y eso sería realmente todo. Así que instalaremos las otras 60 teclas que faltan. Por lo que se pudieron dar cuenta, es un proceso muy fácil. Es como si estuvieran armando un Lego gigante. No deben de tener miedo, cualquiera puede hacerlo. Con todo ya listo, pasaremos a la revelación final de este teclado. Es un teclado que no solamente se ve muy bonito por las teclas e iluminación RGB, sino que se siente increíble. En lo personal disfruto mucho de los interruptores clicky, son mi preferencia para escribir y para jugar. El click es muy placentero de escuchar, pero puede llegar a cansar a tus compañeros de trabajo o a tu familia. También puede llegar a cansarte o a ser molesto si no utilizas audífonos. Al tener una distribución normal de 60%, hace que sea mucho más fácil pasar a un teclado más pequeño. No tendrás que reaprender tu escritura si vienes de un teclado de formato completo. Solamente perderemos físicamente las teclas de función, pero podemos seguir accediendo a ellas con combinaciones de teclas. Para acceder a las teclas de F1 a F12 debemos de presionar la tecla de función más 1 a igual correspondientemente. Con la tecla de función más las teclas de la parte derecha podemos acceder a otras teclas de función como página arriba y página abajo. También podemos acceder a las flechas de navegación con función más diagonal, alt, opción y control derecho. Podemos bloquear la tecla de Windows con función más Windows. Con función más control izquierdo cambiar el tiempo en el que el teclado pasará a reposo. También contamos con unas cuantas teclas multimedia, con función más A, S, D para pausar, retroceder y avanzar, y con función más F, G, H para silenciar, bajar o subir el volumen. Algo muy interesante es que contamos con 4 capas de función personalizables. Podemos navegar entre ellas con función más Q, W, E y R. Dentro de ellas podemos asignar macros o teclas multimedia, y todo esto se realizará desde el software. Para encender el teclado y utilizarlo en modo Bluetooth debemos de dejar presionada la tecla de función más Tab durante 3 segundos. Si hay un cable conectado al PC podemos cambiar entre el modo alámbrico y el modo inalámbrico con función más espacio. Se pueden emparejar hasta 3 dispositivos diferentes y cambiar entre ellos con función más Z, X y C. Si queremos emparejar uno nuevo debemos de dejar presionada la tecla de función más la tecla del dispositivo a emparejar durante 3 segundos. Comenzará a parpadear en verde y rojo. Después simplemente conectaremos a él desde nuestra computadora o dispositivo móvil y se detendrá el parpadeo. También con las teclas de función podemos controlar su iluminación. Es brilloso con animaciones suaves y colores vibrantes, solamente que se pierde un poco en la carcasa en situaciones de mucha luz. No esperen el brillo que tiene un Gamakai. Para controlarlo desde el teclado tenemos las siguientes opciones. Con función más backspace podemos encender o apagar la iluminación por completo. Con función más P y corchete izquierdo subir o bajar el brillo de la iluminación. Con función más 2 puntos y comillas podemos subir o bajar la velocidad de la animación. Con función más corchete derecho podemos cambiar entre 5 diferentes efectos de iluminación, que son totalmente modificables desde el software. Por defecto tiene arco iris, respiración, cambio gradual y color fijo. Con función más guión invertido podemos elegir entre otros 4 diferentes efectos de iluminación, que no son configurables desde el software. Son principalmente de reacción con pulsación y uno de reacción con música, y realmente no funciona muy bien, y utiliza un micrófono para generar este efecto. Finalmente con función
más alta izquierdo podemos apagar la iluminación de su parte inferior. Y eso sería realmente todo lo que se puede configurar mediante teclas de función. Si queremos hacer una personalización más a fondo, debemos de ir a su software, que se puede descargar desde la página de Banggood o desde la página oficial del producto. Es un software difícil de utilizar. Hay veces en que aplica los cambios y otras veces en que simplemente no hace nada. En la parte intermedia se mostrará el teclado. Debajo de él, la capa que estamos modificando y sus efectos. Como les había comentado, podemos configurar 5 efectos a nuestro gusto. Al elegir uno de ellos y modificarlo, se nos mostrará una lista. Aquí podemos elegir el efecto que sea de nuestra preferencia. O también, si así lo deseamos, podemos modificar el color de cada tecla utilizando la paleta de colores que se encuentra en la parte derecha. Para crear un macro, primeramente debemos de elegir una de las 3 capas disponibles. A continuación, elegir la tecla en la cual queremos que se encuentre, para después elegir la acción a realizar. Esto con la ayuda del teclado que se encuentra en la parte inferior. Pero esto no es lo único destacable en el teclado, y dejé lo mejor para el final. Su sonido es uno de los mejores que he escuchado personalmente en un teclado mecánico, por lo que les recomiendo que se pongan audífonos para tener la mejor referencia de audio. Así que aquí los dejo con una prueba de sonido. Es realmente un teclado de excelente calidad. El kit de teclado GK61XS de aluminio es una chulada. Está muy bien fabricado y con materiales de excelente calidad, que ofrece cosas como underglow en la carcasa, iluminación configurable en el software, creación de macros e interruptores hot swap. Mi única queja son los estabilizadores, porque a este precio esperaría ver algo de mejor calidad. Sin embargo, después de un par de modificaciones mejora el asunto. Al combinar este increíble kit con tus interruptores favoritos y unas excelentes keycaps, se vuelve una herramienta perfecta para tu tarea, trabajo o juego. Así que estamos delante de un teclado totalmente a mi gusto. Ese teclado es el que probablemente esté sobre mi escritorio la mayoría del tiempo. Vale totalmente la pena invertir en un teclado así. Así que aquí tienen otra excelente opción de ensamble para el que busque algo por los $300 estadounidenses. Ojalá esto les sirva de inspiración para que comiencen a armar su propio teclado y que además entren en este bonito hobby y comunidad. Este kit es una recomendación total de mi parte. ¿Qué opinan ustedes de él? Déjenme saber en los comentarios de este video. Ya saben dejar su buen me gusta, suscribirse dando clic por aquí, además de darle clic en la campanita para ser notificado en mis futuros videos. Les agradezco que me hayan acompañado hasta el final de este video y nos vemos hasta la próxima. Chao.